school nero in nursery school anero iskobe intangani Yes. ya vera se Ibeno twari kwa stimu governor Simbarat tukabeke budget school ya elire ibwata bake TV abana be nursery bakorora ibwate bitanda abana bakorara ribarosire ibwate cho nyomba abana batari kuchikosanga necho kinde amangana karicha lira abantu bwate eliria dancing soil Yes. ile bali waka matoboli nolite ebiye bundi nisimegete tayari bire ni time woje na bocho birore egetunwa gesere nokere iberia chencha gesere na iberia nohere igo ekira tubate gucha na rosiri etinga ya mache almost 70% tingeli agasire na mache. Yes. Egera abantu bachikorora familia ya monero yerure compound yae ikanye convert cyase chinyomba cyakari cyagache tukale nchiro igo ebintu bironchi nyuma ye etamu yani taraera na tebetenga goika abatari baiche korora no tubwate evis bondi enene era 100 tene te korosi na nyoli robwato kera bantu baje kurba bagoche ba dino bwato baruba igo ibintu imbigenderete Okay. kere section birina arieteira ase manifesto biriba mboleti uno muntu boko weka bikoleke kero muntu ngo bikoleka nde because ibintu biga norosi para kabos muntu kabos karata gete para no chote muntu regetiongo ngana rosi kabosie para ta ko igubuya nero wato muchando kwestima kera na kige to gutwara public participation kire kinyoro kiatebanga muchando kyoro kari chanere yo ne yabo linga nkitobwate December Yes. nere ito enderete